Let's go. Sælveriði og velkomin í þennan fyrsta þátt af taktíkinni umræðu þætti íþróttir á landsbyggðunum. Við viljum að byrja á í þessum fyrsta þætti að fjallum lið KA í knattspyrnu. Hinga til mín í setti mættur meistari Túfa, þjálfari liðsins. Velkomin Túfa. Takk fyrir Skúli. Hvernig líst þér svona á fyrir hlutan á þessu tímabili í Pepsi-deildinni? Bara eins og það núna vel. Við byrjum mót ekki alveg eins og við vildum og svona hafa svona margt sem ótti áhrif að þessi byrjun var ekkert eins og við vorum að plana sjálfir en vorum að vinna sig vel bara úr því og svona síðast í 6-7 vikur búin að vera mjög góður hjá okkur góður árangur líka liðsins og ég vona að við bara klárum þennan tímabil bara á sama línu eins og voru þessa síðast í 5-6 vikur. Nú ertu öðru tímabili í efstu deild oft talað það sem svona erfiðara tímabili hver svona þín upplifun af því? Já, sammála því, við erum allir ég held að finna því svolítið og Reynsla segir líka yfirleitt undanfarin ár líði sem koma upp frá inkassu deildinni upp í efstu deild eru yfirleitt líði sem eru að falla niður hvorki í fyrsta ári eða annað ári en við í mínu mati erum að standa okkur vel sem það varðar og erum að sjá líka að munurinn á milli úrvalsdeild og fyrsta deild er rosalega mikið ég held bara miklu meiri en við svona allir saman bjögust við og klúbur á þessa ferli að vera bara góður og stabil úrvalsdeildar klúbur og ég held að það bara á fínu róli sum strákar eru að fá sínt fyrsta leiki í Pepsi-deildinni núna í sumar sem bara líka mjög gott þannig að þessi svona aðal markmið hjá okkur bara á fínu róli. Hvernig svona þitt mat á því? Nú erum við í efstu deild þegar eru að keppa við sterkustu liðin. Hvernig að keppa sterkustu leikmennina á leikmannamarkaðinum? Erfitt að fá leikmann norður? Jú, það erfitt og svona það allt erfiðara fyrir liði fyrir utan landi og eins og staðan í dag það til dæmis bara IBVF í Vestmannum og KA sem svona langt í burtu hinum og það svona gera erfitt á öllum sviðum sko. Það við vitum allir hérna og það var mikið umræða þegar mót var að byrja í hvernig sandi var okkar aðalvöllin, akkúra völlur eða greifa völlur eins og staðan í dag. Og æfinga ástæða líka erfiður fyrir okkur að komast í dag, mikið ferðalag og eins og til dæmis í morgun við komum klukkan 4 í nótt eftir leik á móti IBVF í Vestmannum. En þetta á að gera bara klúbur ennþá sterkara og við sjáum allir að það svona margt sem við verum að laga til að koma á það level að við getum alveg vinna hvað lít sem þessi lið í 90 mínútur leik en mót ekki 90 mínútur leik, þetta svona langt rann eins og sagt og það margt sem við þurfum bara að epla í okkar starfi og laga til á endanum við bara verum lít sem allar að keppum þessi Evrópa sæti sem klárlega stefna hjá okkur KA-mönnum. Já, KA er ekkit í þessari deild bara til þess að taka neitt þátt, stefnan sett hátt. Það eru fá stig á milli liða og það þarf kannski ekki nema örfá leiki til þess að vera að fara hátt upp eða niður. Sammála því, það bara vel meitt hjá þér sko að deildin bara erfið og við vítum að það svona frjú líði eins og staðan í dag, Stjarnan og Valur og sem búin að vera undanfarin ár líka með FO sem svona kannski aðeins og eftir hinum sko og við erum kannski svolítið langt frá þeim en hitt bara þetta allt í afleiki og líti munur mitt líða, það var þannig ekki fyrir líka og leið að þú ná tveir sigur röð þá þú bara alveg að klífur upp í töflunni hátt upp og leið að þú ná svona tvö kannski tap eða tvö slæma úrslit þá þú bara í fatt baróttu og þetta verður þannig held fram á enda. Nú talar það mikill metnaður í meistaraflokknum en það líka mikill metnaður bara alveg niður í gegnum yngri flokka starfi og það mjög öflugt. Það á að vera þannig að ég var að þetta að segja mjög oft þegar umræða var, þegar við vorum bara í langa tíman í fyrsta deild að klúbur vilja alltaf að komast upp í efsta deild. Ég sagði að metna það alltaf að vera þannig og þetta alltaf byrja frá yngri flokkunum. Ef yngri flokkun eru ekki nú sterkir þá ekki hægt að klúbur halda sig lengi í efsta deild. Og sem betur fyrr starfi okkar að batna mikill fjöldi hækun í yngri flokka og ég svona vona innilega og það sjást akkurat núna í ár sko að við erum á rétta leið og vonandi kemur fleiri og fleiri strákar sem koma bara úr okkar starfi í mestarflokki sem getur bara spila í Pepsi-deildinni. Og náttúrulega núna mikill fjölgun í yngri flokku með KA og þeir eru að fara stað núna með afreksþjálfun þannig að við kannski sjáum á næsta árum en þá fleiri vera að skila sér upp í meistaraflokki. Já, ég sammála því. Við erum bara að reyna að breyta því hjá okkur sem er kannski ekki undanfarin ár. Sko. Við erum að reyna svona að hjálpa meira eða svona sýna betri leiðin á þessa stráka eða stelpur líka en við erum að tala núna kannski stráka sem kannski svona aðeins að
stíga fram úr og reyna að hjálpa teima þessi leiðin vera aðeins fljótari. Aftur á móti tíma að breytast og þetta svona mikli erfiðara í dag en kannski fyrir 10-15 ára síðan að komast hratt í gegn sko, og vera svona, ég segi, sko, úrvalsdeildar leikmenn og við sjáum líka sko, að það eru ekkert margir frá KA sem eru að spila í dag í úrvalsdeildinni fyrir utan KA. En eins og segi, sko, mér fannst að starfi okkar undanfarin ári búin að vera gót. Það sjást núna sko, í hverjum ári að yngri flokkar starfi að búa til fleiri góða stráka. Árangur í yngri flokka líka betri og það bara ekkert annan að nema að þeir bara blómstra í mestaraflokki líka. Ef við tölum að sem þig sjálfa, nú hefur þú spilað með liðinu, þú ert búin að þjálfa í yngri flokkum, þú ert búin að dæma, þú ert búin að ganga í flestöld störf í þessum klúbbi. Þetta hlýtur að vera mjög sestakt fyrir þig að vera þjálfari í mestaraflokki. Það bara ekki spurning og ég var að segja þetta mjög ofta að vera þjálfari KA svona mín draum að vinna. Utan eins og þú sagði, eftir 12 ára búin að vera hérna og KA búin að vera mín heimili. Það við vera leikmaður sem voru að spila eitthvað 100 plus leiki, aðstoða þjálfari, þjálfa held bara alla yngri flokka sem eru í dag. Alla þjálfari núna í 3 ár og líka þegar ég horfi tilbaka hvar klúburinn var fyrir 12 ára síðan þegar ég kom hérna og hvað hann var fyrir 3 ára síðan án ég tekur við sko, hvað erum við í dag sko, þá ég svona gríðilega stoltur utan ég og fólki sem að vinna með mér erum að gera þetta fyrir okkar klúbur sko og ég segi sko, þetta bara stolt að vera fyrir framan þessa fólki. Þetta mjög breytti tímar, það að vera leikmaður meistaraflokks allt annað í dag, heldur það var þegar þú varst leikmaður? Allt annað, það allt annað umgjör í dag, það allt annað kröfur, allt annað tjálfun, það bara allt svona á hærri level. En þetta bara hvernig fútbolti að tróast á Íslandi. Við erum að sjá líka íslenska landslið, við erum að sjá eins og segja sko KA og þetta líka eitthvað sem bara fólki og ungi strákar okkar sem ég svona reyna svona innbleita í þeim sko á að fatta. Kröfur núna mikli meiri, þannig menn vera að leggja núna mikli meira á sig til að getur koma og fara í gegn. En þessi leiður bara líka hraður og það bara ekkert mikið sem tarfa að þú koma og spila bara leiki eftir deildinu og svo bara fara í atvinnumennsku út. Það mikli svona hraðara leiðin en kannski var undanfarin ár og sérstaklega kannski eitthvað öðrum landi. Sko. Heldur þetta að sé lengri leið fyrir já, leikmenn að gera sér sýnilega hérna út á landsbyggðunum? Já, svona en ég svona segir alltaf sko, að það alltaf plás fyrir góða leikmenn. Hvorki þetta hjá okkur eða fara enda og lengra sko, og við erum að sjá núna að við höfum bara stráka sem eru að spila í yngrum landsliðum líka og erum að með stráka sem eru að taka eins og sagði fyrsta skref í efstu deild karla á Íslandi. Þannig ef þeir verðum bara með rétta hugarfar og halda áfram svona að vinna þessa vinnu sem bara rosalega erfitt. Fútbolti ekkert léttur íþrótt, það eru svona mikið upp og niður og stundum kannski miklu meira niður en upp. En menn sem bara eru sterkir andlega og fara í gegn þetta, ég held að við eins og klúbur erum að bjóða þeim að ná langt og það eru bara nokkri strákar núna sem kannski þarf ekki að nefna strax en ég svona rosalega bjartsýn fyrir þeirra hand sko að þeir getur alveg ná langt og bara vera bara atvinnumenn og fara beint frá KA í atvinnumenn sko. Svona þín taktík með liðið, getur maður leift sér þegar maður í efstu deild að já, koma sinni uppáhalds taktík á liðið eða þarf maður alltaf að vera að vinna bara með leikmennahópin sem maður hefur? Jú, ég meina í rauninni, við vorum að byrja þessa ferli fyrir 3 ára þegar vorum í inkassodeldinni og liðin ekkert mikið breytt, sérstaklega í fyrra, það var ekkert mikið breytingar á milli ári. Í dag svona eru svolítið breytingar, kannski meira en við svona vildum. Utan það svona eitthvað grunn sem við vorum að setja fyrir 3 ára sem við erum að reyna svona að bæta við á hverjum ári og bara, ég segi, sko, bæta bara jákvæð ótta, við erum betri og spila betur. Og mér fannst bara að spilamennska okkar, bæði fyrra og núna í efstu deild móti bestum liðum, var bara svona á góða leveli. Það voru svona yfirleitt bara svona kannski smá atriði sem voru bara ákvað hver vinna eða tapa leiki. Þannig ég svona átti alltaf trú í þetta sem við erum að gera og hefur mikið trú í mitt lið, strákana mína sem er að tjálfa og klúbur sjálf. Þannig bara ég held að ef við haldum áfram á sama dampi og ég segi sko, leggjum enn meira okkur sko, þá verður bara bjartir tíma framöndan. Svona aðlokum þegar við förum inn í seinni hlutan á þessu tímabili eftir deild, hvaða markmið setur í liðinu? Markmið var fyrir mót að gera betur enn í fyrra. Við vorum enda í 7. sæti í fyrra og það klárlega við viljum enda í top 6. Ef verður eitthvað möguleik, ef við getum blanda okkur í enn meiri baráttu, þá gerum það alveg klárlega. Sko. Utan ég bara þannig í gerður að metna mín rosalega mikið, strákan í mínu líka og þetta svona núna síðasta tríði eftir á mótinu sem bara við erum að fara á fullum sjálfsresti eftir undanfarin vikur og góð gengi.
fyrir aftan okkur og bara vonandi við endum þetta eins og sko í top 6. Gangi vel Túfa og takk kærlega fyrir spjallið. Við kíkjum yfir í auglýsingar og kíkjum svo á þá Húsavíkurbræður sem koma inn í settið eftir þær.